Үтүө күнүнэн күндүтүк саныыр, убаастыыр Харбалаам бары эр дьонун бу кэлбит Аҕа дойду көмүскээччилэрин күнүнэн тус бэйэм ааппыттан олохтоох дьаһалта аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Чуолаан эҕэрдэлиэм этэ биһи нэһилиэктэн барбыт, манна кэлэн олохсуйбут сэттэ уолбутугар Специальнай военная операция Украинаҕа Россия интэриэһин көмүскүү сылдьар уолаттарбытыгар эҕэрдэ тиэрдиэм этэ. Баҕарыам этэ кинилэргэ кытаанах доруобуйаны, охтоохтон охтумаҥ, саалаахтан саллымаҥ, олох сэрэнэн сылдьаргытыгар уонна онтон үрдүк айыыларбыт эһэтини дугда-хахха буолан араҥаччылыы сырыттыннар. Главное онтон өйдөөн-төйдөөн, сэрэхтээх буоларгытыгар Бу уоттаах эрии тохтууругар баҕарабын, кыайан-хотон дойдубутугар доруобай эргиллэргитигэр баҕарабын. Туох баар барыгытын оттон өссө төгүл бырааһынньыгынан дьолу-соргуну, этэҥҥэ буолууну. Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэринэн суоҕа сылдьар биир дойдулаахтарбытын, мин бэйэм күтүөттэрбин, бу уолаттарбытын, бука барыгытын бырааһынньыгынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Уонна мин баҕарабын эһиэхэ дьиэ кэргэҥҥит, оҕолоргут туһугар этэҥҥэ сылдьан, туох баар ыараханы барытын тулуйан кэлэргитигэр биһиги бары эһигитин саныыбыт, сураһа сылдьабыт. Наһаа өр сүтэ сылдьымаҥ, биир уолбут наһаа өр сүтэ сылдьыбыта манна бары переживайдаабыппыт. Бука барыгыт туһугар биһи переживайдыыбыт, долгуйабыт. Онон ыараханын өйдүүбүт, онон төһө кыалларынан тулуйан, этэҥҥэ буолан ыарахаттары муһаллары хайдах эмэ гынан туораан, дьон кэннитигэр да буолбакка, этэҥҥэ сылдьан кэлэргитигэр. Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэринэн эр дьоннору уонна чуолаан биһиги СВО сылдьар уолаттарбытын эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт чөл доруобуйаны, кытаанах санааны уонна кыайыылаах-хотуулаах этэҥҥэ дойдугутугар төннөргүтүгэр. Биһиги ааппытыттан итии-истиҥ эҕэрдэ! Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэринэн амарах аҕаларбыт, күндү эһээлэрбитин, эркин курдук эрэнэр эр дьоммутун итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕарыам этэ эһиэхэ кытаанах доруобуйаны, үрдүк чыпчааллары, баҕа санааларгыт куруук туолан истиннэр, чуолаан суоҕа сылдьар уолаттарбытын этэҥҥэ эргиллэн кэлэргитигэр баҕарабын. Доруобай буолуҥ, дьоллоох буолуҥ. Убаастабыллаах Харбалаах нэһилиэгин күүстээх аҥаардарын, дурда-хахха туттар эр дьоннорбутун, бу үүммүт Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэринэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит! Чуолаан СВО-ҕа сылдьар уолаттарбытыгар баҕарыа этибит күүстээх санааны, хорсун быһыыны, этэҥҥэ дьиэҕитигэр эргиллэн кэлэргитигэр! Аҕа дойду көмүскээччилэрин күнүнэн Харбалаах дьонугар улахан эҕэрдэни тиэрдиэхпин баҕарабын уонна түгэнинэн туһанан СВО-ҕа сылдьар бэйэбит уолаттарбытыгар эмиэ күүстээх эҕэрдэ уонна этэҥҥэ дойдуларыгар кэлэннэр дьиэлэригэр уоттарыгар кэлэллэрин баҕарабын. Дурда-хахха эр дьоммутун Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэринэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит! Баҕарабыт доруобуйаны, дьоллоох олоҕу. Санаабыккыт сатаннын, толкуйдаабыккыт тобулуннун, баҕарбыккыт туоллун. Специальнай операцияҕа сылдьар биир дойдулаахтарбытыгар баҕарабыт тулууру, дьулууру, эрэли, этэҥҥэ эргиллэн дойдубутугар кэлэргитин күүтэбит. Арбалаах дьонун 23 февралынан Аҕа дойдуга көмүскээччилэр күнүнэн эҕэрдэлиибин уонна Украинаҕа спецоперацияҕа сылдьар уолаттары бары үчүгэйи, дойдубутугар этэҥҥэ эргиллэллэр. Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэринэн эркин курдук эрэнэр эр дьоммутун итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Бу эҕэрдэбитин чуолаан суоҕа сылдьар уолаттарбытыгар аныыбыт. Чэгиэн-чэбдик сылдьыҥ, этэҥҥэ дойдубутугар эргиллэн кэлээриҥ. Дойдум эр дьонун уонна анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттарбытын Аҕа дойдуну көмүскээччилэрин күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин! Баҕарабын кытаанах доруобуйаны, дьолу-соргуну, тус олоххутугар ситиһиини! Чэгиэн буолуҥ! Күндү биир дойдулаахтарбытын уонна Сахабыт сириттэн тиийбит буойуннарбытын Харбалаах уһуйаанын оҕолорун уонна үлэһиттэрин ааттарыттан эҕэрдэлиибит! Ытык иэскитин толорон, этэҥҥэ дойдугутугар эргиллэн кэлэргитин баҕарабыт! Аҕа дойду көмүскээччилэрин күнүнэн эҕэрдэ! Өлөргүн умун, кутталгын тумун, эр киһи бол, эр хоһун бол, хайдах да улуй, барытын тулуһун, эр киһи бол, эр хоһун бол.